Morning, sir. Morning. Today we will discuss about how to find out bus admittance matrix. So as you all are aware, for circuit analysis, we have two methods, node and loop. The node is basically based on voltages and loop is basically based on currents. And when we are talking about power system, voltage is generally known and we have to find out what is the current. So for analyzing a power system, we will be using voltage, that is known quantity. That means we will be using nodal analysis. Now for any element, we have already studied, we have two quantities, impedance and admittance. And as we discussed in previous class, we will be using admittance for the analysis of power system. And we have also studies, we have two type of network configuration, T configuration and pi configuration. When we are talking about T, our circuit will be like this. And when we are talking about pi network, your circuit will be like this. So for analyzing of electrical power system, we will be using pi configuration because it will be advantage for us. Because when we are using pi configuration, your voltage will remain same, number of voltages for node analysis. But when we are talking about T, we have 1, 2 and we have to add one more node in this network which will be giving us 3 voltages. And when we are talking about electrical system, it will be a large system, so it will be not preferred to add one. तो हर नेटवर्क के लिए, हर ब्रांच के लिए we will be having one more voltage node. So it will be not advised to use T configuration in the power system. We will be using pi configuration because the number of nodes will remain same as the number of buses. So that means finally we have first we will be using nodal analysis, then second we will be using admittance and voltages, and third pi configuration is used, and fourth current is unknown quantity. So that means we have to find out your equation in the form of I equal to Y into V. So because current is unknown, that's why we have used admittance for the analysis. So that means admittance and voltage of the system is known. We will be using nodal analysis.
and we will be using pi configuration because number of nodes will not increase in pi configuration. So let's consider a power system. Let's consider a simple power system of 3 bus. So we have this system. We have bus number 1, we have bus number 2, and we have bus number 3. And your circuit is so we are assuming that at all the buses there are generators connected which will be feeding in the system, and we will be having currents which will be feed by the generators, and then we have transmission lines that will be supplying. So we will be considering I1 in this, I2 in this, and I3 in this. And for each transmission line, we will be having each line will be having series impedance or admittance and shunt impedance or admittance. So we are saying that this is Z, or for this we will be considering Y. Between 1 and 3 it is Y13, Y12, Y23. So series impedances are Y12, Y13 and Y23, and shunt admittances we are considering as Y10, Y20, Y30 and so on. So these will be your shunt admittance. So that means your system, when we represent in the form of nodes, it will be like this: node 1, node 2 and node 3, and we will having one reference node that will be 0. The series impedance between line 1 and 2 will come here. It will be Y12. Between Y2 and 3, it will be between Y13. Between 1 and 3, it will be Y13. And the impedances which are connected in shunt, the shunt admittance, when we are talking about circuit, it will be like, when we are talking pi configuration, it will be like this. So it will be consumed that this is bus number 1, this is bus number 2, and this is your reference. So this will be your Y12, this will be your Y10, and this will be your Y20. So when we are talking about bus number 1, Y12 is impedance admittance between bus 1 and bus 2, and Y10 is the admittance between node 1 and reference node. Y20 is between this and this. So that means this will be coming between 1 and 2, 2 and 3, and 3 and 1. These are series admittances. All shunt admittances will be coming. This will be Y10.
this will be y20 and this will be y30. So for this power system, we will be getting this equivalent nodal circuit. We have combined all the equipments and all the impedances will be covered under Y12, Y13, Y23, Y10, Y20, Y30. So this will be, so now we will be considering this as V1, this as V2, and this as V3. And we have already given that I1 is the current which is coming at node 1. I2 is the current which will coming at node 2. And I3 is the current which will be coming at node 3. So now when we write the equation at this node V1, it will be coming as I1 equal to V1 Y10 plus V1 minus V2 Y12 plus V1 minus V3 Y13. Similarly, I2 is V2 Y20 plus V2 minus V1 Y12 plus V2 minus V3 Y23. And similarly, I3 equal to V3 Y30 plus V3 minus V1 Y13 plus V3 minus V2 Y23. किसी को कंफ्यूजन इसमें? How we have written? No, sir. क्लियर है सबको? Yes, sir. So this will be equation. When we write this equation again, it will become I1 equal to V1 के साथ आ जाएगा Y12 plus Y13 plus Y10 minus V2 Y12 minus V3 Y13. Similarly, when we write I2 equal to, it will come minus V1 Y12 plus V2 Y12 plus Y23 plus Y20 plus minus V3 Y23. And similarly, I3 equal to minus V1 Y13 plus minus V2 Y23 plus V3 Y13 plus Y23 plus Y30. So this will come when we rewrite these equations. Now when we write this equation in the form of matrix, it will come I1, I2, I3 equal to Y12 plus Y13 plus Y10 minus Y12 minus Y13 minus Y12 Y12 plus Y23 plus Y20 and minus Y23, and this will be minus Y13 minus Y23
y13 plus y23 plus y30, v1, v2 and v3. So this will be your bus current matrix. This will be your bus voltage matrix, and this will be your bus admittance matrix. So this will be how we will be finding bus admittance matrix. अब अगर हम इस नेटवर्क को देखें या इस मैट्रिक्स को देखें, बस एडमिटेंस मैट्रिक्स को, तो क्या क्या चीजें हमें पता लगती है कि इसमें कुछ हम निकाल सकते हैं कंक्लूजन? कोई बता सकता है? दिस इज योर मैट्रिक्स. इस मैट्रिक्स को देख के कुछ पता लगता है क्या? तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स है ये. हाँ, सबसे पहली जो कंक्लूजन है दैट इज इट इज ए सिमेट्रिकल मैट्रिक्स. क्यों सिमेट्रिकल? क्या होता है? डायगोनल के ये वाले एलिमेंट और ये वाले एलिमेंट आर आइडेंटिकल. तो अगर आप इसको देखोगे तो ये और ये दीज आर आइडेंटिकल, मिरर इमेज है. तो सबसे पहला तो जो समझ में आता है दैट इज इट इज ए सिमेट्रिकल मैट्रिक्स. और कोई कंक्लूजन? कोई और चीज जो इसमें दिख रही हो? सर डायगोनल भी सारे सेम है. डायगोनल वैल्यू सेम नहीं है. सॉरी सर. All diagonal elements are positive and of diagonal elements are negative. सारे आप देख लो, सारे जो डायगोनल एलिमेंट्स है दे आर पॉजिटिव और बाकी जितने एलिमेंट्स है दे आर नेगेटिव. और कोई चीज? और कोई कंक्लूजन निकाल सकता है? ये क्या है? सबका सम पॉजिटिव है. हर रो का सम सम तो पॉजिटिव पॉजिटिव है, पर ये एक्चुअल में है क्या? दिस इज सर एडमिटेंस का सम. सारे एडमिटेंस जो नोड नंबर 1 से कनेक्टेड हैं. इस नोड नंबर 1 पे कौन कौन से एडमिटेंस कनेक्टेड है? y12, y13 and y10. तो दिस विल बी योर फर्स्ट एलिमेंट, ये y12 plus y13 plus y10. सिमिलरली 2 पे कौन कौन से कनेक्टेड है? y12, y23 and y20. अगर आप देखेंगे तो दिस इज योर y12 plus y23 plus y20. नोड नंबर 3 पे जो कनेक्टेड है दैट इज y30, y23 and y13. ये रहा y13
plus y23 plus y30, यानी diagonal elements are sum of impedances connected at that node, and off diagonal की अगर हम बात करते हैं, this is minus y12, this is the negative of the impedance connected between node 1 and node 2, यानी कि हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, डायगोनल एलिमेंट्स, उसको सिंपली नाम देते थे YII, क्या है ये, सम ऑफ ऑल एडमिटेंस connected at node I. तो दिस इज y11 यानी कि नोड 1 पे जो कनेक्टेड है, दिस इज y22 जो 2 पे कनेक्टेड है, y33 that means the admittance is connected at bus or node 3, and similarly of diagonal elements Yij, negative sum of admittance connected between node I and J. नोड I और नोड J के बीच में जो जो इम्पीडेंसेस कनेक्टेड हैं, एडमिटेंसेस कनेक्टेड है, उनका नेगेटिव सम कर दो, पर जनरली जो दो नोड के बीच में होता है वो सब एक की नोड में आ जाता है, दैट मीन्स, तो दैट इज दिस. तो दीज आर द बेसिक मेजर कंक्लूजन्स, और क्योंकि हमने ये है इट इज ए सिमेट्रिकल मैट्रिक्स, दैट मीन्स दिस इज आल्सो इक्वल टू Z Ji. Ij and Ji will be similar, क्योंकि ये सिमेट्रिकल नेटवर्क होता है, तो इसलिए ये, तो दैट मीन्स दीज आर द बेसिक कंक्लूजन्स which we draw from this matrix, and these conclusions are used for finding the bus admittance matrix or nodal admittance matrix at the given power system. इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ, क्योंकि इसी के बेस पे we will be finding what is the admittance matrix. किसी को कंफ्यूजन नहीं है? No, sir. So this is the basic philosophy of finding admittance matrix. तो अगर इसको आप देखोगे इन दोनों चीजों को, तो it is very easy to find out what is the admittance matrix directly from a system. जो आपको नेटवर्क दिया है उसको देख के हम बता सकते हैं कि what will be the admittance matrix for this network. क्योंकि हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, ये जो दो फॉर्मूले हैं ये याद रखने. II is the sum of all the admittances which are connected to node I, and Yij is the negative sum of all the admittance connected between node I and node J.
तो अगर हम सेम नेटवर्क जो हमें इनिशियली दिया था उसकी बात वापस से कर लेते हैं. So you will be provided y12, y23 and y13, and then you will be provided what is y10 is the shunt admittance 20 and 30. So simple y11 will be the sum of all the admittances connected at node 1. तो नोड 1 पे जो कनेक्टेड है दैट इज y12 प्लस y13 प्लस y10 प्लस y10. ये दो y10 क्यों आए? इसको यूं मान लो कि एक y10 एक y10 डैश. One will be between 1 and 3 and second between 1 and 2. So this will be dash. Similarly y22 will be y12 plus y23 plus y20 plus y20 dash y33 y12 sorry y13 plus y23 plus y30 plus y30 dash y12 is negative sum of impedance between 1 and 2, so it will be minus y12. y13 is minus y13. y23 is minus of y23, and they are similar to y1221, y31 and y32. So that means your Hello. hello. Sir, your video is not showing, sir. मेरा वीडियो नहीं है, स्क्रीन आ रही है, लिखा हुआ आ रहा होगा ना. No, sir, ये दिखाई नहीं दे रहा. एक जगह pause हो रखा है, sir. नहीं यार. No, sir, it is quite visible. हाँ, क्योंकि मैंने चला रखा है, दिख रहा है मुझे भी. या तो आपके नेट वहां पे नेटवर्क का इश्यू होगा थोड़ा सा. क्योंकि स्क्रीन तो चल रही है. Sir, I am not able to see it. Leave me the. एक बार डिस्कनेक्ट करके वापस कनेक्ट करो. तो दिस इज हाउ वी विल बी फाइंडिंग y bus or nodal, and you will getting y11, y12, y213, y21, y22, y23, y31, y32 and y33. This is how we will be finding y bus और y nodal. जनरली कहीं पे बस लिखा होगा, कहीं नोडल लिखा होगा, कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, हमारे लिए दोनों सेम है. तो दिस इज हाउ वी विल बी फाइंडिंग ए बस. This is the method we will be using for. Now we have a circuit. You have to find out
So this is your network, and you have to find out what is the admittance matrix. This will be y12, y24, y323, y34, and y13. And you will be having between y10, y20, y30, and y40. Sorry, y30 and y40. y12, y13, y23, y34, y24 series admittance, and y10, y20, y30, and y40 are shunt admittance. y10 में दोनों के आ गए, इस लाइन का भी और इस लाइन का भी. So you have to find out what is the Y matrix. सबसे पहला काम, अगर हम स्टेप्स की बात करें, फर्स्ट स्टेप, साइज of Y bus is nodes by nodes. For this system we have 4 by 4, क्योंकि 4 बसेज हैं, तो your Y matrix will be 4 by 4. Second, diagonal elements निकाल लो, and then third, of diagonal elements निकाल लो. And एक और चीज जो याद रखने की होती है, if no connection between two nodes, that element yij will be 0. अगर between दो nodes के बीच में कोई connection नहीं है, तो your yij will be 0. For this, it will be 4 by 4, 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4. तो सबसे पहले your matrix will be a 4 by 4 matrix for this network. Now we have to find out y11. तो y11 के लिए जो 1 पे connected impedances हैं सारे, admittances है सारे, उनको sum कर दो. So it will be y12 plus y13 plus y10. Similarly for 2, at 2 it is y12 plus y23 plus y24 plus y20. At node 3 it is y13 plus y23 plus y34 plus y30. And similarly at node 4 it will be y34 plus y24 plus y40. Now there is no connection between bus 1 and bus 4, direct connection. 1 और 4 के बीच में नहीं है, that means your 1 4 and 4 1 will be 0. Now y1 2, the impedance connected between 1 and 2, so it will be minus y1 2. Similarly it is minus y1 3. It is minus y1 2 minus y1 3.
Y 2, 3 is the impedance connected between 2 and 3. तो 2 और 3 के बीच में है minus Y1, Y23 and minus Y34. Sorry, 24. Y. So similarly, this will be minus Y23 and this will be minus Y24 and Y34 impedance connected between 3 and 4, so it is minus 3, 4 and it will be minus 3, 4. So this is how we will be finding Y bus matrix or Y nodal matrix for a given network by inspection directly. Generally, this is known as direct method. क्योंकि इसमें हमें डायरेक्टली नेटवर्क को देख के वी कैन इजीली फाइंड आउट व्हाट इज द वाई मैट्रिक्स फॉर द गिवन नेटवर्क. माइनस साइन को क्यों कंसीडर किया? माइनस क्योंकि नोडल इक्वेशन जब लिखते हैं तो जो खुद का तो आता है एलिमेंट वो सब पॉजिटिव आते हैं, बाकी सारे नेगेटिव आते हैं, अगर याद हो तो. ये Y1 I1 को जब हम कंसीडर कर रहे हैं नोड 1 की करंट को, तो V1 पॉजिटिव है और V2 और V3 नेगेटिव है. सिमिलरली I2 को जब कंसीडर कर रहे हैं तो V2 पॉजिटिव है, V1 और V3 नेगेटिव है. तो यहां भी क्या होगा, जो 1 के साथ है 1 1 वो तो पॉजिटिव है, 2 3 1 3 1 4 एंड 2 4 आर नेगेटिव. तो ऑफ डायगोनल एलिमेंट जितने भी होते हैं दे ऑल विल बी नेगेटिव, और जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं दे ऑल विल बी पॉजिटिव. दिस इज हाउ वी विल बी फाइंडिंग